Punika Sang Hyang Pasupati. Ini ya. Aduh, Betara Sang Hyang Pasupati. Iya. Oh. Kawisésa karura kabinawa wénten ring alam. Dah. Sing mempan, sing mempan. Sing mempan. Inggih. Ondén, ondén. Oh, kirang malih déréng. Tapi ané kirangan malih, tapi ané kayunan malih. Yén sing madan banyak, jagat Kediri Raja. Ondén, ondén. Nah, mangkin yén sampun kénten, napi malih jani? Jalan jani kena belum sisian ini. Makejang. Iring gelah pokoknya. Tahu kan pada nyaman-nyaman di raga. Oh, iya. Hadirnya. Oh, benar. Nah, mangkin jantos-jantos pun ada yang mencari. Nah, Luh, Luh, adin mbok cang makejang. Pesuang, pesuang ragan, Luh. Tangkil ning Ida Hyang Betari, Luh. Nah, lautang, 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 keriang ragan, Luh. Inggih nawang Ratu Hyang Betari. Jantos sedumut sisiané Ratu masih. Kari ngrangsuk busana. Pang kado mémé ngajahin pangliakan. Pang sing kado kena nyai ngelajah ané madan aji ugig pangliakan dini jagat ira. Benar, yén suba kéto jak jani jak kaukin biin suba ya teka nénéna. Luh. Késoang, késoang ragané, Luh. Mbok ba nongos-nongos, ba nyantos dini di jaba. Nah, gitu. Nah, gitu malah iya. Mara suba lautang-lautang, Luh. Adéng, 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 nyai, adéng, adéng. Melahang nyai ngalih tongos, melahang nyai ngalih tongos, Luh. Buyang muang liwat sisa muang. Nah, Luh, Luh, sisian Ida Hyang Betari cang makejang. Lawan itu, ayo, ayo. Eh, jaran guyang nyai, sisian-sisian belajar makejang. Matur, matur, ketelan wacana nyai ngomong, nyai. Eh, sisian walu natek. Rengenan satoranipun mangki. Apanipun wipraya hangebut wikanan jagat Kediri. Amun nadi pepujangan warang sekawan. Nyai lantaran kang beceken nyai nyai. Nah, jani-jani kéto pendikan Ida Hyang Betari. Satinut sing satinut jani matur lah, Luh, Luh Ida Hyang Betari. Nah, yén suba kéto, jalan jani nunas malu suba kaya kata. Nah, yén suba kéto bangun-bangun, Luh, iring Ida Hyang Betari, Luh. Mangkin sampun sami lalu. Walu natok. Kasetra manah bosana, arututin sanggar cucu. Siap bieng bapandannya, Rat wangi di luang maraja. Mai, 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 liu. Pangga Apang kéto saja jani. Nah, pang kéto, Nyai, pang kéto, Nyai. Édéngan, édéngan, di gedé ida, Nyai, tempat, pang kéto. Nah, kéto masih lihat dulu. Édéngan, édéngan, tangkep Nyai jati. Lakar ngebut jagat sendiri. Nah, HP nu. Oh ya. Jalan, jalan, jani sakti kekayaan jani. Jalan, jalan, jalan. Wah, jangan jalan. Kayangan dalem memang kén kaungsi. Inggih, durus-durus pamargi Ratu Hyang Betari. Disampun mangkin dari kayangan dalem. Kemarin kayangan. Jalan dini jani ngastawa. Singgih patut pisan. Hyang Betari Durga. Neka suci. Inggih, yén sapunika durus-durus Ratu Hyang Betari. Jalan, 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 jani tangkil kita Betari Durga. Mapan, gua ngangkat, ini kita buat apa? Betari Durga. Ida Sang Hyang Betari Durga mangkin dumun maring cukup kayangan dalem. Puniki titiang minakadi walu nateng dirah wipraya parekan lawan Hyang Betari. Sedang Hyang Betari Durga mangkin. Bangsa sira-sira Nenek Betari. Loh, wani sampun tulis tiang nyantosang pamedalan Hyang Betari. Sira, sira. Sira, sira. Hyang Betari maring kayangan dalem. Tanda wong prapta ngajak-ngajak Hyang Mémé Bira. Walu nateng dirah. Apa walu nateng dirah? Wipraya hangebuk nikanang jagat Kediri Raja. Mangkana saturan sira sri walu nateng. Apa, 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 paranta datang walu nateng? Wipraya nunas panugrahan, Cakra. Nah, Hyang Betari. Mangga enak Hyang Betari mangkin langsung berperintah. Walu datang, wong ini, ya. Kan kita mangkana, mangkana. Lah, siaga, siaga ta kita, walu datang. Mémé Hyang Durga Birawi. Pacang ngicén panugrahan. Punapa, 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 punapa? Sampun Hyang Betari Asung walaupun lawan tes Walunatendra. Iya saja kéto. Mémé Hyang Betari Lumet Pajang. Lungguh kita ring Kahyangan Dalem. Enak Hyang Betari Kahyangan Dalem. Hyang jago pacang ditayo sangat tinggi. Apa mangké terus oleh panugrahan? Enak mangké Walunatendra mipraya ngebuk dipunang. Eh, Nyai, lihat dulu. Kado-kado mémé ngajakin Nyai melihat. Kemo jani Nyai berjalan. Ngebuk jagat Kediri Raja deh. Mémé lakar ngantian jani di sini. Lale swalu nato mangké.